Jetzt kennt ich noch schnell meine Fenster eineprügeln, oder? Ins vertraute Schloss. Un da kannt ich eigentlich mal zubauen. Was sagst denn? Wobei, eigentlich hätt ich da ganz gern en Burggraben, gell? Mit Wasser. Scheiße. Da müht ich grad wie e Wahnsinniger graben. Was, e Fenster. Moment. Das könnte man allerdings, wart einmal, machen wir anders. Das machen wir zu. Und da machen wir Fenster her. Machen wir so. Ja, und oben drauf. Weg das, nimm schon vor mir. Wart einmal, da sollt ich am besten das machen. Pass auf, wie schaut denn aus? Ich weiß ja nicht, das tun wir da. Da könnte man eigentlich, könnte man anders machen. Jetzt, wenn ich das, wie dumm ich mache. Schaut aus, kommt der Dummi. Schaut ein bisschen modern aus. Wobei. Ja gut, gefällt mir nicht. Marsch zurück. Das können wir leider nicht so lassen, gell, weil sonst, mein ich, kommt mir's Kotzen. Ja, pass auf, das müssten. Was ist denn da drin? Da so, mein Herr, klappt das? Oh, Vorsicht! Eine Invasion! Ja, da renn ich, geh weg. Oh, der will flüchten, Manni. Ja, ich seh schon, die Burg hab ich schon verloren. Bin überrennt worden. Ja, diese Rennviecher, geht weg. Hau ab. Ja, dann gehen wir halt ins Bett, gell? Das ist ein bisschen sicherer. Mein eigener Schloss wird zerschlagen. Okay, Burm. Ja, dann kann die Sache wieder sicherer sein. Eventuell. Moment. Ein Kistel. Ja, Schießpulver und der Pulten, gell. Vorbei, renne mer um. Pflanzen. Do sin noch mehr. Weiß ich gar net, hab ich do was angepflanzt? Ja, was hammer dann do? Oh. Eine Höhle. Ja, Mirus, wie schaut dann aus? Habt schon aufgegeben? Ja, pass auf, die Fenster. Ja, das reiß ich komplett weg. Eine Katastrophe. Oder? Oder andersrum. Was sagst du jetzt? Das gefällt mir ehrlich gesagt besser, gell? Lass mer so. Ja, pass auf. Wo sin mer stehn geblieben? Do vorn, gell? Boah, wart einmal. Dann nagel ich noch schnell e Fenster rein. Do vorn? Nee, gut, do. Mann, ich brauch mal keins. Meine Treppen aus Eisen. Do hammer's gehabt. Nein, net do hin. Do außi. So, Mann, vergiss es. Und jetzt kann die. Ja, die is dumm, gell? Gehört abgedeckt. Damit nimmer ganz so beschissen ausschaut. Und das könnte man abstufen. Geht das? Moment, do fehlt noch was. Die eine. Jetzt könnt ich's eigentlich mit Slabs abdecken, oder? Tät ich sagen. Theoretisch. Scheiße, gar kein Platz zum Rumrennen. Da muss ich wie ein Depp rumspringen. Nein, daneben hin. Ja, und der scheiß Lichtstrahl, der strahlt mir fröhlich vor der Schnauze rum. Ja, das Blöde is, das müsst ich fast irgendwie bis dummiziehe, gell? E bissel kunstvoll. Ich mein, ich kann die ganze Sach e bissel deppert ausschaue. Ich mein, das do drüben schaut aa deppert aus. Pass auf, das reißt mer weg. Wobei, ich kann eigentlich do mitbaue. Nein. Ja, die brauch ich. Jetzt werd ich mich. Baue mer uns do um. Do her. Pass auf, bissel lichter die Musik. Ja, das war die Mitte, gell? Ja, schaue mer mal. Vielleicht kriegen mer e Muster hin. Bis do her. Ja gut, das geht. Liegt das. Oh Gott, ich komm nimmer aus. Scheiße. Do hat mich einer obeprügelt. Ihr müsst. Moment, dummi bauen. Langt mer das schon, oder? Haben mer gesagt, bis do her, oder? Und dann müsst das theoretisch passen. Ja, schaut das gleich aus? Schon, oder? Wart einmal, das Licht. Man könnte aber. Scheiße, ich komm nicht um. Da drüben Licht setzen. Geht das? Wie schaut denn aus? Scheint das auf? Bissel, gell? Ja, dann könnt ich das eigentlich wegreißen, oder? Scheiße. Bin schon wieder runnergehaut. Ja gut, man könnte die ganze Sach noch beleuchten, gell? Mit einer Laterne oder so. Oder man baut en Lampenschirm uff. Alter, wie schaut do aus? Scheiße. Ja, do könnt man die ganze Sach aa uffstufen, gell? Wenn du mich fragst. Pass uff, erstmal wieder ein Behelfsgerüst. Ganz wichtig. Dass du dafür kommst. So, bis do her. Pass uff, wenn ich das so mach, was sagst du dann? Dann müssen die das bis uff mache, oder? Eventuell. Was haben wir da gesagt? Gitter. Ja gut, darum geht es. Ja, und der Krampf da muss ja zugebaut werden. Oh, was soll denn das sein? Ja, was sagst denn? Bauen wir das bis uff zu. Muss ich grad noch was sehen. Wobei, man könnte da was lassen, oder? Und irgendwas reinstellen. Pass auf, da rum der gleiche Krampf. Okay, Burm, bis do her. Das muss ihm gelangen. Ja, sehen wir schon. Da kann man irgendwas reinstellen, gell?